Nyob zoo txog rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej los mus saib ob tug nyuj nyob rau zos Nab Thuais uas nyuam qhuav coj los kaw tshiab tshiab no, tsis tau nrau ntau zaus li, tsuas yog nrau ob zaug xwb, muaj koob nrov npe nrov kawg kiag lawm. Yog li ntawd kuv thiaj tau mus tuaj mus saib thaij los rau peb sawv daws saib. Yog tus twg nyiam thiab txaus siab no yeej mus soj qab na thiaj li pom ob tug nyuj kuj zoo na. Thuais, cov no cov nyiam nrau nyob zos Nab Thuais nyuj tsawg tsawg tab sis cab ces sib nrau tas zaj tas zog. Phab nrab me, tsis loj, tswv tsis nyob na, tus no liab dub dab. Kaw qhov ntev los na. Kheev nrau kog. Nrau puas raug li? Ua nyuj yaj tsaws yom. Tau ntxhov nphoov xwb, yog ntug ntoo xwb. Rau hauv caug loj kawg, kaw ntev los. Noj cov zaub mas tsuav mas ntev nkaus tug ntxwv tes xwb. Noj zaub laus tiag tiag. Koj tus loj dua tus no yom? Tus no tus pem teb, tus pem teb ib phav, yog twb muab tus no pauv tus pem teb, thaub tus pw niag tus txiv nyiag daj. Tsis kam. Loj kawg, mus tsis laib hauv nkuaj lawm, yog tswv tsis nyob ces nyob no xwb. Loj kawg phab nrab na. Ua pom kub ntseg tsaws. Nyuj no tsis yog phav kub ntev ntev kub lus xwb, tab sis me yog nyuj mos tab sis cov no tsis tau muaj hnub nyoog heev, 4 xyoo ntau ha 5 xyoo ntau xwb cov no. Nas ntab loj loj. Tus no loj lawm, tus no loj lawm, zoo nraug tas tas. Tus no yog nas kaw los yog nws muab tshiav ntoo ne? Ua pom kub na. Seej los qus ne. Los kawg. Tus no luv luv xwb. Tus no luv luv xwb. Luv luv. Tus no hu cas? Tus no zoo nkauj kawg. Qhov cab pem tshav los pub rog du thiab tab sis mus cog qos tom uas mab npauj tod ces yog muab tso pem tshav ces caum mus ib ntus ces yuag, yuag ces yog twb yuav 15 los ntag. Yog puas nyob tsev ne? Mus tom los ces nag hmo yog los ces lawv muab coj mus nyob pem teb pem liaj pem na. Yog tseem raug nyob 14 hnub yog? Yog tseem raug mus noj qhuav 14 hnub no. 14 hnub tab tom nyob laij liaj pem, pem ncauj ke nib tuaj pem liaj pem. Koj mas tsis laib nrog yawg tham lauj, yog koj. Nyuj nyob hauv nkuaj, tswv nyob, nyuj los nyob hauv nkuaj, tswv los nyob hauv nkuaj. Tus tswv ces mus ua siab mus ua xaus no hais 14 hnub covid lawm. Khwv laib me ntsis thiab xwb, khwv laib me ntsis thiab, laib ntau ntau tsis laib, sis laib me ntsis thiab. Nyuj zoo nraug kawg, tus nyuj no haib kawg tab sis lub nkuaj an tais zog, thaiv peb tug lag ntoo thiab vov ob daim nruab xwb. Thaiv ob daim nruab thiab quav nyuj los tsis kav, nyob lub nkuaj ti tiag tiag. Cov quav tso rau sab pem no xwb. Haib tiag tiag tus phim nyuj zoo nkauj thiab na. Pha nrab na tus no na, pha nrab na. Tus no tsis yog pha loj loj, yeej pha nrab thiab. Ntawd tsis paub tswv ces nruas thoj yom. Tsis paub. Teb chaws no, es cia los thawj yawm txiv tim no li. Nas nrab loj tiag. Tus no nyuj Nab Thuas na, kub kuj yeej siv tau thiab, nyuj tsis yog pha me, yog pha nrab thiab. Nyuam nyuj 4 xyoos ntau xwb. Los tom tshav los xwb yuag yuag. Nyuam qhuav coj los kaw rau tsag thiab no na. Thaj tsam ob as thiv no na. Pha nrab thiab na, nrau laib thuaj pais na, loj tsawv thiab na. Loj kawg siab kawg thiab, tej tawm loj pham Hmoob thiab. Lej xov tooj yog li cas qhia kuv, tej tsam hu tuaj koj pauv siab no tau hu dua tij laug. Cov no tawv kawg li. Peb cov laib uas mos laj rau kauj no ces tawv. Yog tuaj xyaum yog no lub xwb ntag na. Kom cov hu tsis tau yus mas txhob os xov tooj txhob os dab tsi li, cov hu tsis tau yus xav mus mus xav los los thiaj li tsis nyuaj siab. Ua tsheej tau ib tug nyuam laib tiag tiag. Tu tej tus phaj nyuj zoo tas siab cia na tab sis khiav mus ua laib xwb na.